Irene Sali. Mantama kayo nakatutok 104.7 FM Radyo Sagada, Mantutyaan, Monragsakan. Irene Sali, Dumay. Nimbag man din po nga aldaw, gagayam itiya tanga-tanga, uray no diretso tiya panagtudtudo na. Kanang tayo latang agdam na maitiinit nga ma-always tayo mat nga mapapaay. So nga better nga saanan nga umasa. Manipod nga root ka dagiti listeners itiya Balbareda, dagiti ada itiya luglugan. Gana iti ay naman apo nga paset. Kana suli amadanon tiya signal ti radyo sagada kablaaw nga awan, tiya malabsan. Daytoy man ti programa tunggal aldaw iti Biyernes nga pinagpagan may panggep isna na kababaihan ken ti papel da iti nagduduma nga banbanag. Katsakbay tayo man nga mapan itiya topiko tayo tataminig itiya gender governance kan youth leadership kasapulan muna nga antay amuan ti kaudyan nga update itiya pakasaritaan ti demokrasya. Napudot manen apo ti panagtalantan iti Kongreso kon Senado iti tungtungan daytoy barangay kan Sangguniang Kabataan Elections wenno BSKE. Adu apo nga singasing tiya na idasar iti Senate Committee on Local Government kabilang dagiti uno maibilang daytoy Senate number 2067 nga indasar ni Senadora Amy Marcos ken adapay tiya panukala nga indasar ni Senate President Francis Escudero. Amang pangpanggap nga rod nga itantan wano i-postpone daytoy naka-schedule into November. Daytoy umay nga bulan iti Nobyembre nga 2026 nga rod BSKE elections. Kana adapay dagiti datu maamamanday lintag nga nangidasar iti matlaeng panggapda para iti daytoy nga postponement. Malaksid iti daytoy nga postponement ket panggap dagiti naidasar nga daytoy da singasing nga isimpa ti termino dagiti opisyal iti barangay ken SK. Tapno manipod iti talo nga upat nga tawen ket mapagbalin nga 5 nga tawen. Sigun nga rod kadagitoy da naidasar nga singasing para iti postponement ket tapno adda ti agbalin nga anya ba ti awag ditoy continuity wano stability dagiti programa kadagiti barbarangay ken tapno met lang kano makatipid ti gobyerno iti bilyones a piso nga gastos tunggal dati mapasamak nga eleksyon. Ngem iti bangir na sigon iti Commission on Elections wenno COMELEC bayat nga awan pay nga rod ti pinal alinteg a napirmaan ken naipasa maipanggep iti daytoy tungtungan iti postponement ti COMELEC ket agtaltalinaed nga nakatutok lataken manarimaan ti panagsagana da para iti daytoy kasapulan nga timeline ken logistical requirements iti naka-schedule nga BSKE. Iti napalpalabas mo't lang apo nga damdamag ket naipakpakaam mo ken naipalpalagip kadagiti listeners idi nga rod Hulyo taon 2023 dayto historical nga nagbaling nga historical nga desisyon ti Korte Suprema dayto naideklara babaen iti kangatuan nga ukom tisang kaulit nga panang postpone wano panangitantan iti BSKE nga awan apo ti natibker ken nadagsen nga rason ket pananglabsing iti constitution. Apay, ngamin ta may paidam kadagiti umili ti karbenganda nga agpili iti bukod da nga leader iti naisimpa nga panawen. Ket nga rod anyaman ti pagbanagan ti desisyon iti lehislatura kana ehekutibo iti daytoy nga issue matuloy man daytoy eleksyon iti original na nga schedule kuno maipostpone para iti taon 2028 dati maysa para publiko abanag asan mabalin nga baybayan.
Daytoy aktibo pa ng gobyerno kon panang pataray iti barangay ket saan nga agururay iti anyaman nga aldaw, wanti mapilpili nga aldaw ket iti daytoy nga punto importante as saludsuden. Ay nati paglugaran dagiti babae. Mairaman dagiti kabataan metla nga kababaihan iti struktura ti lokal a panaggobyerno. Ti medyo naununeg a panang talantan nga rud iti daytoy nga topiko ti isukapay nga ibingay tayo itata iti daytoy nga programa nga pinagpagan. May panggap nga ron iti daytoy naibaga tayo nga BSKE barangay ka na sanggunya na kabataan elections inya kat dagiti issue ti barangay kan mutlaeng apo ti issue dagiti kabataan itata kabataan na nga anong tawag sa kanila naturingang pag-asa ng bayan ngam iti panawon tata dagiti kabataan ket sumangsango iti nagadado apo nga issue kan parikot kang runaan dita nga maysa ket titungtungan iti mental health. Maianayon pa nga iti napalabas nga eleksyon iti sanggunyan kabataan ket adu apo dagiti saan nga nakumpleto nga kagawad. Ket isu nga handa apo nga makuti adida makutinan pondo da tay syempre kurang da abes. Ket iti daytoy tungtungan iti postponement ti BSKE pangrugi apo daytoy parikot iti daytoy kabataan nga leader tayo. Makikita nga no adda dagiti uncertainty wano kinaawan iti kasiguraduan ti schedule iti election ket adda nga daytoy panagbuntog ken makunkuna nga panagsardeng wano paralysis dagiti sumagmamano a serbisyo kadagiti komunidad. Nga may samanen nga punto kadagiti kakailian. Saan nga gapungasan nga matuloy ti eleksyon ket agpatengga apo ti panaggobyerno. Nya tako na tayo nga rod itatay ti panag-idaulo ket saan nga agrugrugi iti panagparehistro dagiti kandidatura. Saan apo nga aglepas iti panangbilang kadagiti butos gaputa daytoy ket agtultuloy nga kasla panangsumbat kadagiti tumunggal umili. Sigun iti Philippine Commission on Women wano PCW kan daytoy Department of the Interior and Local Government uray no nasurok kagudwa dagiti populasyon tayo ket kababaihan no kitaen tayo dagiti adda iti pwesto nang runa iti tungtungan ti elective leadership iti lokal nga level ket amman ngay maiila wano amman ay madlaw daytoy disparity wano ti agwat. O example, iti daytoy antas ti punong barangay wano ti barangay captain. Iti nga rod pakabuklan ket 20% hanggang na 25% laeng dagiti babae nga nakatugaw kas kapitan. Uray no medyo nigmato daytoy no ikumpara iti napalpalabas nga dekada agtaltalin na adlata nga dominado dagiti lalaki dagiti kangangatuan. Undo ti kangatuan nga pwesto iti barangay council. Ngam no mapankamat iti tungtungan iti salunat no daytoy tungtungan iti panagmanihar iti barangay health center no adda dagiti makunkuna nga feeding programs panangiwaras iti relief goods iti tenga dagiti kalamidad asino dagiti kanayon nga makita tayo iti front lines of course dagiti barangay health workers barangay nutrition scholars dagiti daycare workers uno halos no dandani 90% hanggang na 95% ket babae. Apay nga kastoy. Apay nga kasla nagagaget dagiti babae no tungtungan iti implementasyon kana daytoy panag-ipatungpal iti serbisyo. Ngem apay met no mapantayo iti decision making. Uno panang ipasaka dagiti ordinansa, panag-ugam iti budget ket nagbasit laeng apo ti bilang da.
Dahiti ngay, di kung kuna tayo nga structural wano socio-cultural barrier. Iti panag idaulo tagiti kababaihan. At dati talo nga makikita nga rason no apay nga kastoy. Basit apo ti porsyento dagiti babae iti lokal a panag gobyerno. Umuna, makikita kat dayto yung konsepto ti nakamaskara nga panagtrabaho wenno panagserbi. In Tagalog, parang ano bang tawag sa nakamaskara? Parang mapagbalat kayo. Iti dayto gimong tayo nga Pilipino, dagiti babae ngay kat matatasan kadagiti adu nga trabaho nga saan damot nga mabaybayadan dagiti unpaid nga care work manipod tukaron tayo manan manipod iti panag aywan isnanay anak panag-uto panaglaba panang simpa isnan baoy panang taripato apo kadagiti adda iti sakit na nga daytoy da nan ina, yanan tapinapay ay members di pamilya ay mun sakit, sinunan kang runaan ay mang-ililay, amang ay aywan kanda ida, pababae. Isu nga double burden ay kanan tako. Isu nga nusumgap si Mrs., wano si ate, wano si auntie, isnan na panag serbi ay kanag BHW, wano BNS, unbalimpay abos ay triple burden. Taya, aduot kunda idanan maidot oras da para mutlang isnan bukod da ay bagbagi. Awan pay mutlang ti oras dan nga mang ibaga nga ay ta muntaray ta ko isnangat nga to ay posisyon kanag isnang kapitan wano kagawad tay iskaad adun di ublada kaad adun di namnam da midot oras da ay kanada siya sa kanan takun maiduwaya. Ay ultimo tupay un makimiting maiduwaya isu nga tungtungan di politika ya administrasyon ay syempre adu-adunan mairason. May kadwan na ngay na ay na dati wano tradisyonal ay panang ilat tako is na masapul ay manbalin ay leader tako. Nan kadaanan ay panagnumnum ay masapul ay nanay day muntugaw ay kanag kapitan is nan barbarangay ket masapul ay lalaki na uteng wano sang kanan takuon masapul ay sinatured macho ya marunong makipag-inuman kadagiti nanayday pada na ay lalaki tapno itikasta kada siya di kanunan ikan ay makibagay. Dagito iti maysa nga masapul nga mabalbaliwan nga panangkita iti itsura ti panag-idaulo. Ti panag idaulo apo kat wano daytoy leadership kat saan nga marukod iti kinapigsa ti boses wano iti sexuality no di iti kinauneg ngay no kasano tayo nga isakit ti pada tayo nga tao dagiti organisasyon kano kasano nga ipakita tayo iti integridad tayo iti panag pangulo. Tapno bakan ka na yun ay si Tudi tayo siya nan laklakay siya nan maiila ay kakayan di ba isa siya nan always would ay question wano siya no kaon mamataun tako no babae nan kanan takoon na manbalin ay kapitan tako ure naman balbaliw na na tiyempo idwani ay wadanan mong tugaw ay kapitan adilat ta ka maidngay sana kagtudi ay panag-ilalat ta di adu isnan usang pay ay rason ay agkurang tayo apo iti rekurso kang runaan iti tungtungan iti warta dayto tungtungan iti pera pag wala kang pera wala kang K. Diba? Makikita tayo nang runa tupayan iti barangay. Panagtaray iti eleksyon kata agkasapulan iti pinansyal nga kakayanan kan political network ala per clan utsa. Ay iyan kada tupay sika man bumangir numid ited mo isu kapay si maikabil sinana bulsa. Nasakit ay denggan ngam isumet apo ti agpayso. Makikita pay apo nga kadawyan nga agem dagitoy da nga tugtugaw daytoy da dinastiya daytoy nga traditional nga political dynasties ta agpayso dayta saan laeng iti tukad ti national iti rehiyon iti probinsya pababamot laeng kadagiti komunidad.
Makikita dagiti babae nga ipaayda nan sakripisyo da nan volunteer ay oras da iti panang pataray iti inaldaw nga panagserbisyo kadagiti barbarangay nga awan ti ustungay nga daytoy sweldo ta kaduan met ket komisyon wenno honoraria ay natungo isnan met ud barangay ket baken sweldo nan awaten da piman nan kadwa na makwani kat honoraria iso nga daytoy nga rod oras sa panangipaay iti serbisyo iti publiko no mamingsan ket mabaybayan. Kaduan kadagiti babae kuna tayo man serbida isnan barangay ala sino naman uto babae nan maayagan sino nan mangikandas na kaduan babae isong mapati isnan na maiila ay tapindi community affairs kananda single amin nan wada isdi wano balo da tay halos sa majority nan bilang ay maiila ket babae ngem apay nga ta ngano oras abes nan panagabuangay wano panag-aramid si budget panag-ipasa is local tax ordinances wano development plans sa basit apo ti mangibagi kadakwada. Santay lang apo nga tungtungtungan dagitoy da adults nga babae ta mairaman met lang dagitoy da nga dagiti kabataan tayo. Dakkel met lang apo ti akam dagiti ubing nga kababaihan. Maiya palagip apo nga idi 2016 naipasangay ti Republic Act number 10742 uno daytoy Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015 nga iti panagdalan manen iti panawen ket naamyendaran paban iti Republic Act number 11768. Iti sidong daytoy nasa ungalinteg ket nasa balian daytoy istruktura ti Sangguniang Kabataan. Nakabilan daytoy iti provision para iti pampinansyal nga otonomiya isu nga saan nga aggemen ti barangay isudan ti bukod nga mga kas lamang imanihar iti daytoy. 10% ti general fund ti barangay ket direkta apo nga mailatang para iti programa ti Youth Council. Ngam ti makitkita nga rod iti madama ket kaduan kadagiti aktibo nga kababaiha dagitoy damokon ko nga SK ket babae met lang numan pay dadamot lang aktibo apo nga agad-adal isu nga mamingsan ket pati nan oblada medyo abes ay mabaybayan iti dantoy iti antas apo iti SK ket adayulat nga makitkita nga mas nga mayorya ket bababae dagiti agtartaray kaduan met no iti baliktad iti barangay ket adda mas nga adumet dagiti mga abak nga SK chairpersons dagiti SK kagawad dagiti madutukan nga SK secretaries kana treasurers. No idwani ay henerasyon dagiti ubing nga babae kang runaan ngay dagiti Gen Z dagiti young millennials ket syempre nasikon dato sa isnan panawon ay mas ay nakalukat nan impormasyon ken mas ay amuda dagiti karbenganda kasa tao baban iti edukasyon ken social media. No ti may nga ubing nga babae ti mangeggem iti panagaturay iti SK ken adda ti control na iti 10% ti SK fund makitkita met nakita met dagiti panagbalbaliw iti kadagiti proyekto nga maipatpatumpal. Ta syempre ket moderno nga rud nga panawan dagiti ti panag-akar manipud iti tradisyonal paturong iti inklusibo nga proyekto. No dati no ibaga tayo nga SK project kaaduan nga iket no dagiti kasla basketball league no dagiti da aktibidades nga dagiti talaga nga pangkabataan laeng ngumno itata ket mainayunen ti pakabuklan all di ba all ages ngum of course ti aktibo nga mangi daulo iti daytoy ket syempre dagiti kabataan.
Ngarod na ibaga to itatay may panggap da ito tungtungan iti mental health. Itakata na nayunan dagiti programa dagiti kabataan iti mental health awareness. So adaan ti inisyatibo da. Mainay ka dagiti counseling workshops kana safe spaces. Adapay dagiti tungtungan iti reproductive health no iti adolescent. Ti panangted ngay iti usto nga edukasyon may kontra iti teenage pregnancy kana dagitoy da awareness may papan kadagiti sexually transmitted infections kana da dumapay. Karunaan na daytoy tungtungan apo iti HIV AIDS. No ita, kat adda dagiti napaliiw nga infrastruktura nga mas nga gender responsive. Kana daytoy kat di ba panangitalo iti nasimsimpa ken mas nga nataltalged nga pasilidad dagiti barangay. No dati dagiti eskinita ket no adda dagiti portions dagiti daldalan nga anya ba yun mun bulinget o idwani nakabilang si silaw in madumot pi manod nan makwani an solar lights tapno maliklikan nandiday harassment ya maitapimot lang is nan implementasyon nan Safe Spaces Act. Ita po nga umakakar tayo iti digitalisasyon. Dagiti kabataan ti napartak nga makasuro iti daytoy. Isuda ti umununa nga gusar iti teknolohiya. No iti tungtungan met iti transparency. Dagiti kababaihan nga leader a kabataan ti kadawyan nga mangirugrugi iti digitized inventory system. Marunong na silang mag-reel, mag-live streaming, iti SK sessions da. Kan online liquidation, dagiti reports da. So nga makita manipod idi, ang ganadwani, na at adumot laeng ay makwani ay active. No isna kadanta ko ay Cordillera, isnan kadanta ko ay probinsya de Montañosa, isna Sagada. Adu na naida ay kabataan ay kababaihan ay SK. May sa apo nga napatid nga probisyon ti SK Reform Law. Wano daytoy RA 10742 ket daytoy kaunaan ngay nga anti-political dynasty clause iti daytoy pakasaritaan ti pagilian tayo nga Pilipinas. Anya ba ti kayat nga sawon daytoy? Kayat nga sawon, bawal daw tumakbo sa SK ti asinuman nga ano ba yan? Kamag-anak, dagiti incumbent nga elected officials ang gana iti second degree of consanguinity wenno affinity. Wenno ti tatang mo, ni nanang mo, no kabsat mo, asawam, ket incumbent nga mayor, vice mayor, councilor man dayta, kapitan, saan ka no mabalin, wenno saan talaga mabalin nga tumaray iti SK. Ay, pero ay masursurot ba? No talaga nga masurot daytoy nga probisyon ket maikan iti gundaway ti ad-adu nga ordinaryo nga kabataan nga kababaihan nga awan ti apelyido da iti politika. Nagdakkel ngay daytoy ko mga ruangan nalukatan iti babaen iti anti-political dynasty provision ti SK Reform Law. Kasi nga dati ti SK kunada parang ginagawang training ground lang siya ng mga traditional families iti politika tapno dagiti anak da wano kakaanakan dalat ta ti sumarsarunumot iti yapakda. Ngam idi may patumpal da ito'y ngarud na sa nga provision kata ada iti adamot ti gundaway para kadagiti adadu mga student leaders dagiti leader ti community youth organizations wenno dadu mga young women advocates manipud iti simple nga pamilya. Kata dito'y nga napanaknakan asaan nga kasapulan nga sikat ti apelidum uno masapul adda ti kwartam tapno makaserbi ka nga naimbag iti komunidad mo iti barangay mo nga adda ti integridad ken usto nga panang isakit.
Kat nga rod, ay bagbagat ako BSKA nga baka mapuspon. Urayin tayo apo ti agbalin nga desisyon. Kat para kadagiti kabataan nga kababaihan nga agplan-plano nga tumaray para iti daytoy BSKA, anyaman ti agbalin nga pinal nga petsa, kat masapul nga adda ti konkreto nga plano da. Diba? Kat saan laeng nga basta nga kinwanin to di ang tumarayak iso nga mantarayak no ano ka siya di udnan rason ta kuya masapul ay no maitapita ko ay mantaray ta ko masapul ay talaga ay aktibo ta ko ti kada apo umili ngagtawan iti 15 pangato kata 15 agpangato unggana iti 30 dagitoy dagiti miyembro dagiti makunkuna nga youth gana pay samo 35 ti maawagan nga youth. Ano ba? Kata masapul nga adad met lang ti kaamuanda may panggap iti panaga mungaeb ngay is proposal is na project uray no kananta ko na masursuro may mayat nan wadalat tanan padas na. Idwani adadunan makwani na grupon di kabataan tay it's nan sidong dilinteg wada ngay san kanandaan na LYDC nan Local Youth Development Council iti tunggal munisipyo wenno syudad. Siya na nan mabukbukal ay nanwada danan day representatibo manipod isnan natuktuken ay youth organizations mabalin ay magapu isnan campus groups mabalin ay religious wano faith-based groups wano young women's network. At siya na abos mayat nan may tapita ko ngayon wada iyayag na ay masuknan ay ahensya isa panagsanay wano trainings may panggap is nan local legislation, fiscal management, gender and development, wano daytoy gada kanada dumapay nga budget analysis trainings, workshops masapul ay umita ko tay in fairness kanayon ba ay iawi-awis iman na ay Department of the Interior and Local Government nan kadto na ay panag training isnan na ay da ay opisyalista ko isnan barangay ya isnan na sanggunyan kabataan. Ipalagip ta ko gadan ay isnan sidong nan Magna Carta of Women wano Republic Act number 9710 may bagbagas di isnan linteg ay amin ay ahensya di gobyerno yan na ay day local government units ay maibilangan na ay da ay barangay ket masapul apo ay mangituyong da iti saan nga bumaba 5% ti pakabuklan nga yearly budget da para iti gender and development wenno daytoy GAD. Dat siya nanan pondo ay umay isnan na daya programa ay mang address isnan pangkasapulan na ay da ay babae isnan komunidad. Kat napartak apo iti oras, di ay apo ti maibingay tayo. Ita nga malam, may panggap nga rod iti panaggobyerno iti mat papel. Kan akama dagiti kababaihan. Dahito urino in connector ta kuya, isna na ay plano ay postponement na barangay kan sanggunyan kabataan elections. Nuna na postponement kat proseso di legislasyon kat bantayan takulad ta. Tay nan karbengan ya kakayanan nan day kababaihan ya kabataan ay ubing ay bababae ay munturay isna na barangay kuno komunidad kat adiun nakadependar isnan laeng petsa di eleksyon. Isna na ay da ay pada ay youth o pada pay lang ay youth yan na ay da ay inanaudi nan ananak ay kababaihan. Amo kay aduna na sangsangun ta ko ay karit problema manrugi isnan baey ungi isnan eskwelaan ya isna na aglawlaw ta ko isna na community. Adita ko nga itulok ay anukan kanandaen kanan wade nang wanin unga kapay uno babae kalaeng iso nga mid amom is politika.
O, adi, data ko usgadan ay adults, adi takud kan kanan. Tay na ay da ay barbaranggayo community. Kananda nga ron, masapul abos ay mun sabat, nan amun nan ungong nan amun nan inin Diba? Nang kanan takuun wisdom. Nanay day elders tako is na ay da abos ay barbaro ay amun na ay da ay ungong ida uwani. Basta na importante bakit is pansarili ay interest. Dapat nalinis nan intensyon tako na ay day baro ay panangilat tako at dapat kuma at pagnumarandi ad adu. San nga kanagman balinta ko ay solution, di ba? On parehistro tako, on monitor tako, makitapita ko isnan na day tungtungan isnan communities tako, tapno bakin laang sana gaputa wadanan sweldo, ay talagay normal sa matatay no maitid si ayuda, wano maitid si isukapay at adita ko talaga bumala. Diba? Uray no, babae ak, no, kabataan ak, nakasagana ak ay mun serbi para isnan adu. Isnan na barangay ko, no, isnan bukod ko ay community. Diba? Tandaan, ano ba ang sabi ng ating national hero ani Gat Jose Rizal? Diba? Kabataan ang pag-asa ng bayan. Kat manen apo, salamat is na naay kasin ababa. Ay unta ko pa ng ibingay is na naay tungtungan. May panggup is na panaggobyerno is na naay programa dia pinagpagan. Pinagpagan Women's Program. Tumunggal aldaw apo iti Biyernes dito'y Radyo Sagada. Dito ko gadan lipipatan ay i-follow na Facebook page na Radyo Sagada, na YouTube channel, yan na radyosagada.com website para is na day tapinapay ay updates na naayda ay damdamag kanda dumapay nga impormasyon. Kat nga roda saksi sakan siya simbay para isna naayaya programa. Isnan barangay amin ay boses kumakita mangagan maiden mailaklaksid nya lalaki kaman babae unga kata masapul pantay-pantay tapno. Pantay abos nan makwanian panagdoras. Kuna nga rud ijay Ingles. Leadership knows no gender and public service doesn't wait for election day. Let's encourage more young women to claim their space in local governance. Bakin laang young women, amin ay women. Kata ang gana iti sumaruno nga lawas para iti daytoy nga programa nga pinagpagan naimbag nga malam.